Karbi film artist lapen Riso Nimso FC angbong football friendly match kepathu pon. Patumi pai ni phain kora throk ani mahamai constituency arlu dogmukak Narlong ati Adarso pathokala malong. Karbi film artist lapen Riso Nimso football club atum angbong ingding sirgap football friendly match kepathu pon. Lapen Karbi film artist atum first habahut Riso Nimso FC atum aphan ball hini thapono. Lapen second habahut Riso Nimso FC Narlong ati Adarso atum ball isi Karbi film artist atum aphan thapono. Lapen kapathu ki juda pora hul anke Karbi film artist atum ki thoma ball Narlong ati Adarso atum isi a ball ansi ang theglong ponno. Bangso kapathu laki Karbi film artist atum si chipahe ponno. Bangso kapathu bonalong Karbi film che parjana bangphu Rajiv Gropen Narlong ati Adarso along kebang pen ingding sirgap friendly football match kapathu ning karong alam ti chithan pon. Lapen labangso football match kapathu along ke hai kerem ke dopo ponta nilitum Karbi film artist pen kebang ke raratuma phan chipachini ponjia phansi kebang puda ning jithu. Labangso football kapathu along manping pen kachitong dot mahamaya VDC chairman Rajesh Teron Dogmoka municipal board chairman Biren Singh Teron Abarim VDC chairman Long Singh Tokbi Dogmoka lem secretary Son Singh Kro MMC's General Secretary Deepak Swargiari Penchenglok Narlong ati Adarso along Longkiram Teron Lasit Borphukan School along Lothan Bangla pen Narlong ati Adarso along Asar pen Chenglok Manping Kedo Lapen Penaan Kelangdon Arartum Football kapathu along Chitong Dunsi Ali Racham Pidun Rindisi Mesen pen Pachut Pono Sirke bang denglo so football ke pathu lasi lapuan angbong pini ancolo chuka sai lo pathu da puan audience ane Narlong ati lo pini puan audience ke lawan tum ni ngarong pit pro ni tu ke ma phang pen bang tom so kong appen chenglo ha phusar phisa to ma da dolo ke phang ok ta chu pe de lo ba hijab se ja bo se lo lasi langme hijab ha se ja ba lo pe langme so se ja lang ja ta melo lasi tu lang ke son lo de la so football match ke hai kerem la ha apialam lo la so football match pen ni tum la rat pen audience pen ni tum la artist tum la so si mane unit man itu maga akhirnya nasi angli, nasi akhirnya kita helang pak, baik itu metana ke banglo, cepat cini pak, ini cepat orang pak, nongke munu ke kiri covid pun ke kiri tu aja, sita itu lah covid protokol maintain si junta, orang mat kene bong, nasi ciri ni, aku langsung pola itu ke patuat football le kali football lo bantu bisi message se banglo o kimi tum hak lage pithe te kallo assam kallo karbe na hok lo la drugs pu lake lo na homo noke lasang chutel lo nikum la pithe ke lasin la ke oi pu lo tan la so drugs me chiri unji pu lo tan de kapre ka video velo le sivel lo biti la heno la sports la culture sports pen culture le nitum pathu pame ba claim pame pu lo tan de kapre araki ke nitum na ivil na lo ne lo nasi la lo pithe ke danger most dangerous poison heno la sports and culture so hormone o kimi tum kadu ka beta guardian to the parents to the smart to mason sports culture lo kiduna ko aja sports cricket no football no volley sports to pick aja football no ke pathu pen lok bang to ha lovely na ke pathu pen lok bang ha pithi anong hada kwan ke la ke long da lasi ke sports culture na hok la lo no pithi anong ke don nai hormone lasi ni chinwe kadu ko o kimi tum je nangli tum ha ke me ake no hormone la ni se de no pasang tang so mana habit do o un e puloda nang tum sports ba culture long lang tum nang du noi khela pathu noi gundu noi kan noi ang la hang ke tini ko nai ko la helo kato ka kurang tum asal la se ke nam lam non da anam kele Narlong tilong nang tum kopal ka theklang la helo puloda ka ni ngarong pig lo football la ing hando pisita puang ing han mai ing han chilu mesen ke ko da ni tum non da pu opoindo ke pathu mesen ta de pathu di somar ba ka ke sa to do ni sona ke sa to la ni ka ke sa tu de somar la da che ke ni bom lo se ni ngarong ati weather ta me football pathu da an da so e aram lo muni topic jo all side 3 sat ke muni lo puge so an silu pu pule hidi ave pura muni do ye pu la lo lang me lo ni ngaro lam lo Narlong ti la lo karbeng lo pusida karbeng lo musi la lo ke bang cheng la so point me amun da ko karbidet kali aja ta khai muni do la lo la so unity bang du na bukan aja ta me ni tu nong khela ni to aja ta me si khela ke lang kaprek tu karbi kali paro console na lang so Tekelang Junben Monirambe la pen puloni pen music hansi report Karbi Daily News